No no, pab daus no na. Peb ob peb leeg thiab na. Tam sim kuv tawm na, peb noj tam sim na. Noj kiag na, noj ib daim na na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no ces peb muab ib co nqaij npuas thiab ib co plab qhaus coj los tsuav mos mos tau ces muab coj los sib xyaws tag lawm na. Ces mam muab coj los sib qhwv ua ke li no, ces muab qhwv ib pob ib pob li no ces muab coj los rau lub nyuam tsu no na. Ces mam muab coj mus cub, mam coj los noj siav siav ces mam muab coj los noj, dhau coj los noj na. Nthuav noj mas qab kawg kiag li na. Uas kuv qhia rau nej tias cov no mas yus muab coj los sib xyaws tag cov plab qhaus thiab cov nqaij npuas no coj los sib xyaws tag koj mam muab coj los qhwv ci los tau, txiab los tau, xwv los tau mas qab tiag tiag li, qab cuag li nqaij nas na tsoom phooj ywg na. Leej twg tsis tau noj mas xyaum thiab na. Peb ua li no noj ntau zaug los lawm na, mas yeej qab kawg kiag li na. Ua li no noj mas qab tiag tiag li lauj. Qab cuag li uas yus tua tau tej co nas coj los xwv los yog ci thiab ntag na, qab npaum nkaus li ntawd thiab ntag na, qab mos mos thiab na. Tag kiag rau pob no lawm na tsoom phooj ywg na. Nqaij nas xwv ci los yog tej ces muab nqaij npuas coj los ua li no los kuj yog kuj tau nkaus ib yam li ntawd na, kuj qab nkaus npaum nkaus li ntawd cub kuj tau, txiab los tau ib si na, qab kawg kiag na, xyaw plab qhaus na. Leej twg tsis tau noj ces ho pom peb ua no ces ho xyaum thiab, thwm noj seb puas qab na. Ntawm no ces ib co nyuv na, ho lub lauj kaub no ib co nqaij npuas na. Peb ib co hau na, cov nyuv no ces peb muab coj los uas kib rau sab tom no na. Kib kom dab dab ces yus mam muab coj los tsuav no na. No peb muab kib kom dab dab na. Cov nyuv loj nyuv me peb yeej muab ua ke kiag xwb ntawm no, tej plab tej na, peb muab coj los ua ke kiag ces muab kib kiag no na. Ntawm no ces yog uas peb txhiab ib co thiab na, txhiab cov nqaij npuas thiab, muab ib qho coj los txhiab thiab, ua kom ntau yam noj ntag na, uas thiaj li qab na. Muab txhiab kom dab dab ces yus mam li coj los noj mas qab kawg kiag li thiab na. Tej nqaij npuas txhiab no qab mos tshaj plaws li na. Ib txwm ces yeej xav noj nqaij npuas txhiab los rau tej uas nyuv nthee li no mas kib li no mas kib tau daj rhuv thiab nqaij npuas hau no mas qab mos tshaj plaws li yom ib tsoom phooj ywg. Yus txhiab tau daj daj lawm thiab na, zaum no pib daj zuj zus lawm na, yuav tau noj tiag tiag li ntawm no na. Ib pliag tso, thaum twg siav tag muab coj mus txhoov mas muab rau nej mam li uas thaij rau nej sawv daws tau saib ib si na. Nqaij no na, tom nqaij no, cov no yog nqaij txhiab na, qab kawg kiag li na nqaij txhiab na. No nqaij txhiab na. Zaum no tab tom txhoov na. Peb muaj ib co nqaij ncu puas tas peb thaij rau nej saib ntawd. Peb muab ua tau no qab kawg nkaus li na, tam no na. Qab kawg nkaus na, saib na, luag. Qab kawg nkaus li. Nqaij haus los muaj, nqaij txhiab los muaj, muaj ib qho nqaij xwb, cov plab haus na, nyob tom no. Coj nej mus saib cov plab haus na. Cov no na, pob puas tas nyuam muab thau nej saib ntawd na. Cov no ntawd na, peb muab cub rau no, muab cub rau thiaj li yam qab na. Nqaij npua tsuav mos xyaw plab haus na, qab kawg kiag na. Cov muab rau no. Nqaij txhiab, nqaij hau tsuav si qab kawg kiag. Hnub no peb ua nqaij noj xwb na. Tseem tshuav ib cuam no na, tshuav cuam no thiab, tseem txhoov na. Muab txhoov tau na, peb coj mus rau, peb rau tau peb lub rooj nram no lawm na. Ces ib pliag ces peb yuav coj los, coj mus noj tom na, yog hauv cav ub si na. Cov no yog nyuv ntheeg na, nyuv ntheeg na. Peb muab ntheeg tau dab dab no, qab kawg kiag na. Peb yuav muab coj los txhoov sim no. Cov no yog nyuv na, nyuv thiab plab peb ntheeg na, ntheeg tau dab rhuv no mus tej qab na. Ntheeg tau no mas qab kawg kiag no ib tsoom phooj ywg na. Nws tsis tau. Hnub no peb txhoov nqaij qab tiag tiag na, tab mas kub kawg na. Kub kawg na. Tau no ces qab kawg nkaus li na. Dab rhuv xwb. Peb ntheeg tau lawm, muab coj los ntheeg tau tag ces muab rau lub phaj ntawd ces peb yuav muab coj mus rau saum rooj no ces coj mus noj. Noj ces ntshe nyob qab li qab xwb. Tus twg nyob ze no ces tuaj nrog peb noj na, ib tsoom phooj ywg na. Hnub no peb ua nqaij npua noj xwb na. Saib na, tab tom txhoov, txhoov tsis tau tag kiag li na, tseem tshuav ntau nyob no na. Txhoov tsis tau tag kiag. Nram no twb tau ib phiab nqaij hau lawm. Cov no nyuv ntheeg daj rhuv. Qhov cub ces tsis tau siav them ces peb rov muab coj mus cub tom no na. Qhov no qhwv nplooj cub na, xyaw plab qhaus na, qab kawg kiag na. No no na, pab daus no na. Peb ob peb leeg thiab na. Mas tam sim kuv tuaj tawm na, peb noj tam sim na. Koj kiag ntawd na, noj ib daim ntawd na. Tej nqaij txhiab nqaij hau, nyuv ntheeg ua si na. Tom no yog ntshav hau na, qab kawg kiag. Zaum no yuav haus cawv thiab na, haus cawv ntxuag thiab thiaj qab na. Thaj xwb na. Nrog peb noj na. Hnub no noj na, qab kawg kiag na. Nqaij npua no, peb noj nqaij npua. Los txog peb txheej ze no los noj nqaij npua li no xwb phooj ywg. Cov nqaij npua no ces muaj leej twg tias yog tias tsis noj li na. Ua li nqaij npua no ces leej twg kuj yeej noj tau li xwb na. Nqaij npua no ces yeej noj, thaum yus tseem me los tas no los yeej noj nqaij npua li no xwb na. Hu li txhiab yam.